Kamere baro bella jo, kamere teo kalla wo, kamere baro bella jo, kamere teo kalla wo, kamere baro bella jo, kamere baro bella jo, kamere teo kurini, tana kire kure kiri yo, kire kurini, tana kire kure nire ba, ni teo kalla wo, kamere baro bella jo, kamere teo bella jo. Wow, wow, wow. Ber tutwal uh, wun muti nenowa ki but piny mapat pat. Uh, wuti nining ki nino matini? Uh, mot tutwal botwu kun no awacci tini wan wadonyo lawang acel-li wak calo family kikome. An amito ajol wuno ducu ma pud gwoko nyo ocako nenowa acaka pi nino matin-ni. Ka itye ka nenowa ki i Taro pa Luo, tim ber i subscribing. Watye i platforms mapat pat kono, ka icito i Facebook icito inongo wa ci kunu, following wan i Taro pa Luo TV page. Ki dong bene yung i cel wakubbe en ma waloko ni yung i lakwed bene nongo inenowa nongo watye kunu. Tim bene gin acel-li kunu. Dong Tye ni ka kit ma wuneno, wan lok ma megwa ma tye, watye ka neno ni omyero wakwero nino ma nino pur ringo ayela man ka ce i kit ma nongo myero awac kwede i leb Acholi. Dong nino pur ringo ayela ni koni dong kipenyo ipenyo ni nine dok kono nining ci panelist tye ka kany ma angeyo ni koni gin gibiringo i wiye cucut ci bene niang ngo pi tyen lok ango mumyero calo nino ma kama eni kikwer. An wiya po jami mukene ma yam otimme ki yung i kam, ci ka caa-ne oromo bene, olo to abiwaco nyig acel aryo adek mo. Dong wek acucut ki i cinga yung yung kupoto ceng ki bota kany kobedi-ni, pien angeyo dong wubinyweno wiwu ka awaco acuc nyo acam. Amito acuki jolo lamera ma pud kikwero nino nywal ma mega akwera nino aryo keken mukato angec. Pud angeyo bene, angeyo kon no en loko leb mo ni ma ca nye nye yok yok co ca miye cak inga kon gwok lok ka meno ci ngeyone no doko tek. Alega alega dong ni kobedi en owe lok mere dong olo no no pien angeyo olo tol lake bene okete woko. Ajoli lamera. Apwoyo, apwoyo Bernard, apwoyo neni, apwoyo jolo an bene, apwoyo, apwoyo dugo, we missing in tutwal, apwoyo dano ducu. Apwoyo. An dong a missing in ma loyo dojo. Gin ma dong ocwero cwinya loyo en kit ma Robina gi otime ki kek kede. Mono lokke eni abimako ne nino mo ka gin gibityeko lokke ki ringo dyel. Ah, wek Bino, bino, bino madit. Gibitumone ki ringo dyel, ento pe ki kom dyel. Mo dong barbecue kikome. Opwoyo, opwoyo tutwal, opwoyo. Opwoyo tutwal. Ki yung icel, wek acit bot uh, daktar, amito ajol in tutwal ki nino ma tye-ni. Uh, okato kare malac, daktar ma pud peya waloko, ci amito ajol in mo cucut. An apwoyo tutwal, amoro wun ducu, amoro lwak ma tye ka winyowa. Opwoyo bene, opwoyo tutwal. Wek bene atucito cucut bot mego ka ma in inongo ni Tio ki nyare ma gubedo kacel licwic. Tin dong aneno acen keken, apiyo koni gwoko bene ngole i caa mo. Man angeyo ni koni bene wawinyo lokke. Apwoyowu tutwal. Apwoyo, apwoyo weng ya. Apiyo tin peke. Oh, okay. Ber tutwal. Peko mogo ma tye i kin piny. Opwoyo. An amito apwo wun ducu panelists mutye ka kany. Angeyo ni gwok koni bene mukene gibibedo ka donyo ka dong wan nongo watye ka kany. Lutuwa wuye wek ayab atir bar ka ma nongo inongo ni an abikelo daktar kaka ene-ni wek nongo oluto oyab wiwa kong nino ma kama eni pyere tek pi tyen lok ango ni omyero kilok olo gin mo iye. Angeyo mere dong okato lawor ento pud pyere tek tin ceng adek keken pud nino acel ci pyere tek ni kilok iye ma nongo nino pa oringo ayela. Angeyo wan ego ni weng ka pe dong gwok lutino matitino en ma lawor maca ni pole obedo ringo ayela. Daktar apwoyi. An apwoyo tutwal um, The Ben. Um, an amito kong bino ka waco ni wan kadi bed kombeddi wan wawaco ni watye ka kwero uh, nino. me oryeny ayela nino ni dong okato dong nino ni kikome ni obedo lawor nino 20 me dwe me abicel. Ento wi lobo ocimo ni cabit tyeko kulu me cakke ceng baraja nino 14 me o wa nino 50 me dwe me abicel en aye obedo cabit me oryeny ayela. Ci oweko tin-ni kadi wan dong wakato nino acel pud warom waya watye ka kwerone. Aya dong kadi bed wawaco ni watye ka kwero ka waneno ni i wi lobo lung 50% pa jo ma tye i refugee obedo lutino. Ci ka in iwinyo lok eni, atamo kelo lok me kubo tutwal ni lutino matino pe gitye ki ka ma gitye ka ringo, pe gitye ki gang matir, pe gitye ka kwan, mono kelo cwercwiny matek mada. Oweko tam ma kikelo ni myero walwod matek i lok matin en aye ni myero wakum ki jo ma nongo gin gitye ka deno can macalo man. Yeah, ma ka i leb mono kilwongo ni compassion. Yeah. Yeah, ci dong um, compassion kono te lokke ni i myero myero i i i i winy i i kum ma in i inge bene i winye ki komi can ma nongo ngat moni tye ka denone. Yeah. Doki ka in ineno ni ngat mo tye ka deno can nyo tye ka winyo arem, in bene ineno ni gin ango ma myero an atim pi arem moni ma ngat moni tye ka timone ni neno. Yeah. Dong gin eno ni pire tek tutwal. Lanyute tutwal ako ni wan dong weng kicweyowa i macalo lanen pa Lacwec kikome-ni. Lacwec kikome-ni en winyo peko ma dano tye iye. Obedo calo min latin winyo wa i cwinye ka latin ka latinne tye marem winyo wa i cwinye ka latin winyo ni en tugi winyo wa i cwinye kikome iye kikome ni ka pi latinne ni en aye myero wan bed mere kumeno Rubanga bene en winyo kikome can ma nongo wan watye iye macalo rom aroma kita nongo min latin twero winyo kita kita latinne you know nyo tye ka rem nyo nyo pe winyo maber so dong ka wan nongo wawinyo pi gin moni ma rem moni ma dano tye iye myero dong watim gin moni iye naka gin ni pe yot tutwal pien myero wacak kong bene ni waromo waromo dongo nyo waromo medo kit cwiny eni ni cakke ma titidi dok twero medde bene ci watwero cakone nining watwero cakone ki ngo me winyo remwa wan kekenwa ma me bedo ki kica i komi kekeni in yang kono ka i acwali enoni tek pien pol dano gwok nyo pe ngeyo lok ma kumeno ento kombeddi dong lok eni dong tye ni a in myero ibed ki kica i komi kekeni gwok gwokke kekeni ma in igwokke ma imare kekeni ka in dong itye ma ingeyo ni pi aremmi igwokke ka dong icako dong neno nga ma dok tye ka ngeta ma gwok tye ki aremmi en weko dong kelowa kwede ni ka calo tin-ni myero wabed dong wange ni tye dano ma tye ki arem mapol dano macalo guringo ayela dano macalo gin nyo gin lucan Yeah. I wi lobo ni kulu dano ma romo milion 218 ma kombeddi mwaka ki mwaka nongo gin ilwongo ni natural disaster tye ka yelogi. Natural disaster mono en jami macalo gwok nyo. Um, ka iwinyo wok nyo ki tung a ki tung um, tung Uganda ma east calo El, Mount Elgon omukoko ka dong bino core piny mono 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 rac mada mo wano dano mapol jami ma kumeno tye ka timme i wi lobo mapol mada ka wawinyo ni jami ma kumeno tye ka timme cwero cwiny mada mm. Kombeddi bene ka wun wuwinyo lok mm, wuwinyo ni tye kombeddi dano abic ma gucito ni ka neno meli moni ma gilwongo ni Titanic i te pii ci kombeddi meli gurwenyo mm, ma kombeddi cwinywa tye you know, obeng abenga ni a joni koni gikato ma gikwo mm, mm, myero ka, ka gin ma kumeno otimo waneno a jami marac tye ka timme weki wakum kwedgi mm, ineno mm. Um, ci tinni amito medo bene tutwal wabedo ka loko i kare ma, ma lac pi lok me can mm? Can can pole um, gin na kelo en aye gin na kelo lok me oringo ayela mm. um, mony nek ki dong um, cam ka peke um, en, en kare kene bino bene pien gine uh, nyo piny nongo otwo oko mm? ki dong um, laro ngom mm? mono jami ma kelo can dok jami ma kelo lok me oringo ayela marac mada mm. um, wabedo ka loko lok me can tutwalle ma, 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 ma loko ni myero wanen ni um, ka wakumu pi jami ma kumeno myero wanen bene ni waneno ni ka ma wan wabedo iye ni calo gine uh, our planet mm, tye nining mm, myero wagwoku wek dano weng obed ma cwinygi yom dok ma you know, komgi leng ineno um, so lok me climate change myero obed gin ma bene libowa pien ka pe waneno maber en aye gin ma bikelo ayela tutwal i kare ma anyim wek dano dok oring ayela mm. Ci dong i acholi kikome ni Watye kombeddi lok me laro ngom tye matek tutwal dok kombeddi lok man me wango kakao weko kombeddi forest cover tye ka rwenyo koni wabineno ka kot ocwe ma oloko calo lalele got cako muk ma timme maraco mada ci dong jami ma kumeno myero obed wange ni ka pe waneno maber timme i komwa pien lok me climate change obibino, lok me, me wango makar-ni obikelo peko me kumeno i komwa. Ineno? Mm. Ci dong wamito ludito, mm, wamito ludito ma wanggi twolo. Mm. Um, twalo jo ma gibedo ki ngo? Gi, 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 gin lukica, dok gubedo calo ngo? Uh, gitiyo ma gineno ni jami myero obed ma ngo um, ka actually wea apokapoka me rom mm? fairness and justice eh? Neno. Ki dong gin myero obed ki kero ki tek cwiny mm. ki dok myero gubed ngo jo ma gin gi gimwol mm? ma giwinyo lok pa dano kadi bed nongo ngat mo ma gwok nyo pe ki gine giwinyo tutwal pien Gin ma kelo ayito tutwal-li en aye cawa kene en laro lok kubukubu ci gimito dano ma winyo lok obed tye ma romo keto dano piny wek kiwiny lokki ducu wek kijwiko wek dano weng obed maber. Ci dong pud dong awaco wiye eno en wek awac ni gin ma pire tek tin-ni watye ka kumu kumu ki jo ma tye ka ringo ayela ci kong awek kong wek kakare bene wek dano mukene omed bene. Ber tutwal daktar. Yeah. Atamo ni ah, man iyubo wiwa ah, tutwal pien ingeyo ah, ginne ka pe kong kitemo yoko bute manonok wek okel niang ah, pe romo bedo gin mayot tutwal. Dong an angeyo ni dano ah, obedo i kam botwa kaka eni wan waneno ah, pol kabedo-ni ducu tutwal i kumalo me Uganda ka eni kam obedo tye. An romo bedo ni ogwok pud atidi tutwal ento aneno jami mukene yuyung en i agikkine tutwalle me kam ka kenyo ki ka kwene ni like olo to aneno jami acaca adi mo ma nongo olo to wiya po iye. Um, aneno jami mutimme i kam ma pe obedo mabeco tutwal ento obedo lok me lengo me kit me coron, uh, kit me kabedo murumo dano. Pe obedo ber tutwal pien inongo latin lutino pa jirani en pa jirani en moni en nongo odi lum ocomme acoma ka ma en man eni dong rwede pat eni dong rwede pat ci inongo ni nongo lutino a cito konye mere ata lutino a cito konye ata ki dong jami mogo me cam me nono ki ego ni ma gubedo tye ki dong woro mogo ocito ci rwenyo pien inongo bene nongo en oyubo otte ka en en dok obikwanyo nyali eni nio nongo mar dong gitye ka bedo i kal acel gin kec ki ecwa nyare jamine weng obedo mere madwong ma pe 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 obedo mabeco tutwal ci ma pud peya atamo ni lutwa tye-ni en aye dong show ma wabiweko bedo cek dong loyo twal ka iporo ki ma ceng jwi-ni. Dong labongo balo kare, wek ajol kong lamera man, lamera Joyce. Nanen abedo ki akalakala ni nen calo pe romo lok, ci wan weng wabedo ki mok kakany ni pud loko. Dong loko maber. Ya, ci man pwoc keken i kome. Lamera, i kine ka dakika mo manok, dakika gwoko nyo abic, ka dong okato nongo okato manok, ke bin ke mi lok ma megi wek nongo wagware ci wacit atir bot mego kuca, ci dong nongo bene waloro. Kakare. Apwoyo tutwal di Ben, apwoyo me kelo an bene i di bar wek abin bene anywak tam ki jo mukene. Apwoyo daktar me cako wi lok maber tutwal. Nino matin-ni watye ka nywako en lok ma lubo lok kom refugee ma nongo oromo wi lobo ducu-ni. Ci dong wan ma nongo waa ki paco-ni omyero bene nongo waket ngo? Waketu kome wan aa ki iye. Ineno? Wan kono ka dong waloko lok me kwero nino pa oringo ayela, ci wan macalo tar pa luo, wan watye ka loko about luo tin tutwalle. Daktar dong oloko en ma lubo International Refugee Day, ci wan an abidok madok botwa kong ma paco. Ineno? Dong amito agud kabedo aryo ma omyero gine, omyero nongo aloke iye. En aye acako ki lok me apar. Wan pi kare malac i kare ma ginywalowa ma wadongo paco, wangeyo ni apar meno ngom ma megwa wan luo. Wan Acholi ma waa ki i Kuru Northern Region, ineno, ma dong kobbe i city wa tye Gulu, ineno. Ci gine mito agud iye manok pien lok me refugee is lok ma pire tek ma gudo cwiny dano i cwer cwiny kit ma nene wuwinyo daktar owaco ni pe tye kit yom cwiny mo ma ngat mo romo waco ni an atye refugee nongo cwinyi yom iye pien jami ma time i kom in weko in ia ki paco me me a me cito oko ka moni nyo iringo imayo kwoni, meno gin ma nongo dong obalo gango, obalo paco, ineno? Ci gin ma an amito gudone en aye apar. Wan kare ma okato angec, I think gwok maybe dong kobedi bino to mwaka abic kuman, en lok me apar eni ocakke i ngo i lobo ma megwa i Gulu kuca i Lakang. Ci adadane ni dano were displaced. Dano guringo kwogi, jo mukene gurwenyo kwogi ma kare mukene wun jo mukene bene wuneno omege ma gulunyo korgi nono pi cwer cwiny ma kiryemogi o ki i pacogi. Ineno? Ci gine obedo malit mada ma omiyo dano weng obedo displaced i area enoni. Kadi wa kombeddi ma wan wabedo eni, wun lutino pa lutino ma tye i wi lobo ka ducu wungeyo ni peko me apar pud pe ya bene otum maber. Ineno? Ci legawa tye ni Lubanga okonywa wek ngom ma megwa kidwok cen bot jo ma onongo dong gubedo iye yang con-ni, wek kit ayelayela mo dok obed peke iye. Pien adadane ni ngom eni ngom ma onongo dong kiketowa iye wa yang con. Ineno? Ci lok me apar an agudo iye pien meno lok ma lubbe ki displacement pa dano, anywar pa dano. Dano okato ki i trauma mapol mada. Pol kare coro tye maber, kare mukene aloko alubo ki leb munu pien nongo amyero okat maber woko ci angeyo ni jo mukene tye woko kunu ma pe giniang leb munu maber. Peko ma dano okato ki iye ki i apar okelo cwer cwiny, okelo to, okelo bal i wic, okelo rwenyo jami pa dano. Odi giwango liweng, cam giwango liweng, ngom gimayo, yen gitongo kunu kadi tongo yen eni ma kobbe dong wun wuneno dong tye ka medde i acwele-ni, ocake en ki kunu. Ci dong eh, pol kare ka ineno dano ringo nongo peko moni tye mudiyo dano ma a ki i area kenyo. Ci adada ni anongo ni omyero agud lok me apar kiti wan ma waa ki paco wangeyo kwede ni dong walego alega ni ka jami macalo man tye Winye omyero obed tye. Gi dong alego bene gamente me konyo kor dano ma gibedo i ngom ma megi ni gikonyo korgi wek gin pe guring guwek paco ma megi. Pien ngwec en ma gin gingweco ni jami mapol mada time. Lutino deno can, kwan pa lutino bale o, dano rwenyo gangi gi, ngom gi, Lee ma megi ma nongo naka gin gugwoko ka kit wun wungeyo kwede Acholi pol kare lee en aye lonyowa. Wealth wa tye i lee. Ka imito nyomo deko ni dyang mitte. Ka imito cwalo latin i gang kwan icato dyang, icato dyel, cwalo ci dano orwenyo jami ego ni weng. Dong tye jo mukene ma kobedi pud gitye ki arem enoni. Gitye ki arem enoni pingo ni Gurwenyo jami, gurwenyo dano bene, gurwenyo kabedo ma megi. Ineno? Ci anongo ni omyero agud lok me apar kenyo, kit ma wun wungeyo kwede ni pol kare ka ineno wan wacito i lok me apar, wiwa pe wil i kom latin ma megwa ma Gilbert Olanya ma otiyo matek i area ma en tye ka neno ni kuc kong dok obed tye kenyo, dano bene omyero obed i ngomgi. Ci wan opwoyo ominwa tutwal pi yele ma en oyele ki jo mukene-ni ducu gi clan leaders weng gi dong bene nongo wiwa pe biwil i kom jo murwenyo kwogi. Ka dong an acito mukene amito cito i lamwo ka ma an aa ki iye ni lawor kwero gin i Uganda obedo i guyero lamwo. Gin oweko guyero lamwo pien wan wangeyo atir ni omegiwa ma gia ki i South Sudan onongo general i Sudan kombeddi gitye displaced i area ma tye yo tung i side me Palabek ki piny. Ci ada lawor eh, celebration en obedo tye i, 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 i Lamwo district ma eh, area ma gilwongo ni uh, Paluda, en aye obedo i school ma gilwongo ni Paluda. An lawor abedo ka communicating ki dano directly ka ma jami eni tye ka time ni but bene onongo pe angeyo ni um, gwok maybe eh, bikato i topic ma megwa ni but amito ni agud iye manok pien omegiwa ma kobedi gitye eh, i, i kabedo me Palabek ca-ni gin guringo en kit gin acel ma dano ma ngweco giweko ganggi peko me either politically, economically onyo bene nongo ni kare mukene eh, dano mukene ma nongo gwok maybe gino mono otime marac dong pe gimito ki kunu pe gutimo gin mo onyo piny otwo cam pe dano gikube giringo ka mukene wek ginong ngo ginong yo me me kwo ki dong gin mukene madit ma bene displacing dano ma dano romo bedo refugee en aye land grabbing Land grabbing kobe tye marac mukato kakare in the whole of Uganda ento the worst tye i northern region pien wan adada ni watye ki ngom maber ma miniwa kony maber miniwa cam cek ineno ci eh, lok eni pud wabiloko iye wamedo manok koni ca mo ento kombeddi amito mere me wacone ni um, Refugee ma gitye kombeddi i Uganda ma is very well recognized en aye tye i Lamwo, Lamwo district ma this is under uh, ladit um, Hillary Onek ma en tye minister me preparedness and disaster. Ci en bene lawu oloko ki dano mapol mada eh, i, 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 i gene kunu i lukung kunu i Lamwo ma jo mapol ma oa ki UN gubedo tye, jo ma a ki UNICEF gubedo tye. UNICEF normally gi dealing ki lutino Lutino mapol ma kombeddi kwan guballe, cam pe, kabedo pe, gitye ka deno can. Ci jami ego-ni kite nen daktar owaco ni omyero wabedu ki cwiny me mar, ki cwiny me jolo peko ma dano tye iye pien kadi wa wan ma watye ka lok eni wan bene waringo macalo refugee ma kare mukene peko otimme botwa i kare me lweny mubedo botwa i Northern Uganda eni kono aweko bot lumegina mukene ma gubibino i ngeya gubitito ka wiye mukene kono onyete dok dok abiloko iye lacen apwoyo tutwal. Apwoyo uh, Joyce. Um, mm. Yeah, nen calo warwenyo gine depend dok ba. Depend, okay. Mm. Um, Pascal, in romo gamo loke. Aromo gamo ne apwoyo panelist weng ma gitye ka nenowa, apwoyo dano weng. Polwa ma kany wabino calo oringo ayela. Ngo ma oweko waringo ki gang? En aye kuku kuku ma obedo ka timme gang. Kwoni ka tye pe inongo ni itye ki kit yo mo me bedo gangi ma cwinyi yom onyo me timo jami ma in imito. Wii cako tamo ni atim ngo? Oweko wan jo mukene tin wa o wa kany gi peko ma obedo ka timme gang. Nongo pe iromo wa timo gin mo. Ka ma icito, icito icito ibedo gang, nongo ayela yela tye, kitye ka lweny kany, kitye ka timo ngo ci pe iromo wa pur, pe iromo wa timo gin mo, pe iromo wa timo business. Ci dong myero iyeny ka mo ma ka ibino ibedo iye. So nino ma ma lawu okay kiwaco ocakke nindo 14 to nindo 25 calo en aye nino me kwero gina, nino pa oringo ayela. Man man gin na tye ka timme kombeddi. So um, gin aneno ni dano ma guringo ayela watye ka mapol ineno wai so en aye kwo ma kombeddi tye eno. So waneno ni omyero wayelle wunu me tute me neno ni gangwa pe dok obedo kite eni. Kombeddi Ma loko ni, tung agago kuca lok ka koro mojong oweko dano dok ocako dok i lok me kam dok obecako dugo because dano pe romo buto gangi. Dano kombeddi otyeno weng nongo gucoko jami kite kare ca dano coko jami gi gang giringi gidugo i town gineni ocako timme o dok tung botwa kuca tung i agago. So pe angeyo ngo ma gamente tye tamo iye. Eh, aneno ni kam dok obedugo i cen tung kumalo ma, ma botwa kwica. So, lokka obegik kakany weki because cawa bene noki. Pe angeyo depend ko gin aye orwenye pe dong angeyo. Apwoyo. Ber tutwal Pasca and apwoyo lokki. And atamo tam ma in ibino kwede ma myero wa mini wek walwod matek ma in iwaco ni gine tung agago mony ma a ki tung bot Karamoja bino kwede kenyo weko dano kome tye ka ringo ki gang. Yeah, mono mono lok lok me ma kelo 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 lok man ma kiwaco ni internally displaced kadi bed gin pe pe guringo ayelo ento they are internally displaced you know. Yeah. Dong lok me internal displacement ni pire tek pien gine African Union oketo iye ni kadi bed pe iringo mony no kadi bed pe iringo ma ikato lobo mukene ento ka iloboni kekeni ma in dok iringo ma pe iromo buto i oti yeah, mono jami ma myero kinen niya tye ka kelo cwercwiny matek mada. Yeah, ci dong i nino 20 me dwe me abicel me 2019 kacokke me African Union gubedo piny i Addis Ababa. Yeah, gin enoni gutimo pi two reason pien pi pi yo aryo ni me acel ni me kwero 50th anniversary of the gine the adoption of the Organization of African Union Convention on Refugees. So convention enoni is not new. Ento 50 years ma dong kombeddi dong watye ki African Union. Ngeno waro myero kikwer eni. Ento myero kiniang ada ni myero watiyo matek tutwal i Africa me gengo wek pe dok dano dok gubed ka ngo kibed ka ryemo gi ki gangi. Yeah. Yeah, dong gin gineno lok man me ni ma dano dano kiryemo ki gangi ni tye matek tutwal i Africa. Kadi bed pe gua ki i lobogi ento nongo pe gitye ka buto i ot ki kite en tye ka wacone ni. Mono mono gin ma kelo ayela tutwal. Ci oweko gilwongo African wegi African lobo me Africa weng gin me keto tek tutwalle me neno ni mi lok me ngo lok me human rights obedo tye tutwalle lok me human rights pa lutino lok me human rights pa ngo anyira ki mon pien ka in ineno lok me ringo ayela pole mon ki lutino en aye giringo ayela nongo co tye ka lweny. Yeah, ci dong. Gin eni myero kinen matek tutwal. Ki dong gineno ni wangwa myero obed twolo pien koni ka dong muduku ling watye dong ki ayela me ngo laro ngom tye. Watye dong ki ayela ni a kot peke kec otanyo mo dok pudi nongo peko. Nongo dok peko tye. Ci dong gin okati ki tam maleng mada ni myero wan onen ni wagwoko kwo pa dano weng dok wagwoko cik. Dok bene cabit aryo mukato-ni wan wabedo ka loko lok me dongo lobo ma kineno anyim. Lobo acel acel weng myero kinen ni kiti wek kinen ni en environment wa ma watye iye ni nyo forest nyo water water reservoir gubed tye pien en forest en aye ka ma cam nonge ki kenyo water reservoir en aye ka ma icito kimako iye rec me pito dano yeah. Ci dong jami ma kumeno myero wati iye ki dong wati me neno ni can odok cen, kwan omedde, yot kom obed tye, jami ma kelo kelo kuc ki dano mapol. Yeah. Ben, kare dwok de Ben adwoko boti. Gingo ni tika eno wange kene tye tic. Ah, kong wajol lamegiwa gin Lady Grace. Lady Grace pe. No, gin gin Christine. Christine aye aneno tye i korone. Yeah. Apwoyo daktar, apwoyo lokki. Yeah. Otima kica yela yela dok obedo tye ki yung bota kakany. Yeah, but atamo ni lega dong tye ni pe okel ayela. Amito ajol lamera Christine. Kadi ka wacidi o mere late lakit mo ento late pa lok pire tek tutwal ka ma eni bedo peke ci kiwaco ni ludito gi pol kare pe gio late gigale agala. Yeah. Apwoyo tutwal. Wek ko acuki cito bot lamera Pasca ka ma nongo wek wawiny lok ki bote bene. Atyeko. Atyeko. Iciko, very good. Ah, dong bene cucut angeyo ni mego pol kare en aye dong dano madit ma loro lok lacen. Um, wek koda atujol lamera Christine ka da kel mego ma wamano. Eh. Oh, ojane, uriyo ni ning. Opwoyo ni maber. Wan watye watye opwoyo bino. Apwoyo bene. Yeah. En kit ma di bene waye ni ludito gigalo agala an dong atye nyepe onen calo atye gale jwi ne ni dong atye kwo. Ni alok style lo an pe amito bedo i kin jo agale ni. Yes. Eh, ci awa acwal mot bot wun weng wun pano ki jo mot. Eh, Abedo ka winyo adonyo wa con ento nen calo kit ma ineno ladit di Ben jamine tye ka pye ki tung bote kunu tye malo ki piny malo ki piny-ni calo ladette ni nen calo ka opye kaka opye dok pye dok mere tye malo kumeno ci adonyo con con but pe bal awinyo lok mogo weng weng lok mamit keken wa lok pa Joyce aneno bene gubedo pe. Lok me bedo i kam an bene pe abirubo dong i kin jami ma kiloko ni abiwaco manok keken ni peko ma dong wadonyo iye ni en aye dong peko mo madit ma dong pe dong bitwere pe amito yubbe but kit ma jo okene dano mo mutegi obino owaco ni there is still hope ka mo keken ma jami oballe there is hope Mrs. Olwar obino owaco wa ci there is still hope me loko kin bulu Ci man an atye waco ni kita lok me kamp eni ocakke ni yang actually nongo gibedo gangi nongo dano tye obedo maber ma ki kwo mayot ki jo i kin piny ngat man tye ki dye kalle ngat man tye ki ngo inge dano weng inge dano wa loka kulu inge dano wa loka cere ka moni jo moni a ki ludwar for example ludwar a ka muro gingolo ki ki maybe ki anaka gitye ka cito koc nongo ingeyo ni eni oa wa ka muro eni oa wa ki ka ma eni eni oa wa pa jule eni oa wa ki kwene ci gini eno dong peke i kom kare-ni pien ma kam obino-ni ma kelo lok ni dano gucit guring, guringo ayela ma bene pe ginge kit ayelane, ayelane wa tin pe kimito itito tere ka ma ayelane oa ki iye. So dano guringo mere me gwoko kwogi kita pasta owaco ni wek gubin i town maber gugwok kwogi pien ka kwo tye pire tek. Ento lok ma dong otimme ma dong atye ka neno ni dano guringo i town te lokke ni kibalo kwo man ma yanga con-ni. Kong dong kong kiwek dano kong oywe, dano kong gudok cen i ganggi kit ma yanga con-ni. Man, man town ma kikelo iye dano-ni, town-ni kiloko into a city. Man dong nongo dong ka dong tye city, kaka madwong ata dong bino ka donyo dong i city. Lutino ma yam kinywalogi ka ma peya gudok i caro kobedo gitye wa i city. Pe tye ngat mo ma dok obidok i caro li icito icitem kwo man ma yanga con, icikwiny layata, itim abur abur, iciyut rec kono rec moni matino tino ki dog lacede ki i dog kulu, oo kono jami ma kumeno-ni nyo camo ceyogi ki i lum. Lutino eni weng dong pe gingeyo pien dong kobedo kiloko town into a city te lokke ni kikwanyo culture dong ki i kin lutino en ma gudongo i town ma guringo dano ma guringo i kam dong gubino dong gitye i dye city ma nyuto dano dong guloko kwogi i lub kwo me city and then pe ki kaka mapol pol dong kobedo ka icito dong kono wa tyakgi kuca ibinongo Indian nongo tye kunu ki dukan ka icito lamwor kuca ibinongo nongo Somalian tye wa kunu ki dukan kaka dong orubbe ata ma dong oweko dano gubedo tye ka deno can i kam man me specifically aloko pi gulu jo kam me gulu ma aneno jami ma tye ka timme woro peke dong i kin dano cac keken man kobedo ka in iyubo oti gulu myero inen icwe wall ka pe icwe wall nongo pe romo dong itye at risk kwoni pe igeno ka iromo co ki diko nongo ngat mo okwanyo oko onyo ka dong icito ka lim myero dong ibut kunu idug wa orwoni ki diko enoni kit kwo ango ci an pe abiloko madwong tutwal but ka ni aketo aneno mot kwo-ni bedo wai gin ma ki designing wek kwo pa dano olokke kwo man tye maber tutwal-li dok kiloko oko upside down Dong pe par cal mabor ento agiko mere kuman keken apwoyo wun weng apwoyo di ben apwoyo nene. Apwoyo tutwal lamera luraroi ngeyo dong aribe ma pe alwongo nyinge ci dok iwang ka dok akayo leba manonok man dong diki mogo camo kare loyo. Apwoyo tutwal loko mamit tutwal network aneno tye ka yelo dano ducu an bene ka apye ca moni aneno lamera pye bene me dano eni ducu koni gidugo tye ni en kit awaco ni lutuwa watye ki show ma dong tye shortest ka dong ileb muno ento dong ka ileb ma wadwoko paco ci wawacci dong en macek loyo ma pud wabitimo ka eni-ni dong Oye wek ajol mamawa madit man mego ma waworo tutwal, Mego Rose, wek en omi lok ma mege wek nongo wanen kit yo me tweyo lokwa ki nino matin-nu. Mego dong mego, en lutino, en nongo lutino tye ka pwone ki kwono gin ka cam ki nga gini gin en nongo kong neno lutino anena ka dong en lacen dong loro bene doggola lacen. An apwoyo mami. Ber, an bene apwoyowu tutwal, apwoyowu nenowu tin ki winyo dwonwu weng ba. Apwoyo bene. Eh, Apwoyo mami, wapwoyo mami. Mm. eh, Apwoyo mami. bene kam eni kwero nino pa kwero nino pa ringo ayela ni kwerone onongo myero obed kwer kikome. An ma aloko ni pe abedo i kam mere but an oringo ayela aringo ma wabuto i lum ka ma lutinona buto iye bene nongo pe angeyo kare ki kare lutino matino gibuto kengi mon luwote aye gwokogi an nongo ateno mega ma ci enoni kit ngo gin ma in pe iyubbe iye ci Kit ma Christine owaco ni ni gini bedo calo gin ma kiyubo ayuba pien ngweco mony ma wan wabedo ka ngwecone ni bene pe wangweco mony ma a ki i Congo mony ma a ki Sudan ko mony ma tye i dye gang mony wa kekenwa omegiwa ma dong oloyo ma dong otimowa malit tutwal en aye kony kony ka onongo latin Acholi onongo pe romo weko dano cako ringo me cito me bedo i kam Ma wun dano ducu mutye ka winyone ni pe tye kit acholi mo wayang ma onywaro jo tugi. Hmm? Ki jo mukene ma ludito ma kombeddi ma myero giket gen i komgi gucung pi lobogi, gucung pi lobo acholi, gucung pi lutino acholi. Cene balo dano. Dano ducu tiyo pi igi, pe gitamo pi kwo ma anyim, pi likwayogi, pi wadigi. Ci gin eni pe obigik tin, bene pe obigik. Waloko mere calo wagoyo cet odoo, cet ka igoyo pe kir cen, kir i komi in lagoyone-ni. Ci lok eni lok malit pa lutino, jami ducu ma wun wutye ka kelone i tar pa luo, jami malit ma gudo cwiny dano. Eni man ocego wang bur macon, lok me buto i kam, me kobo dano i kam. Lutino mukene ma gucako ngwec ma gitye i ic, lutino gumito gityeko kwanno weng gitye i ngwec wa kombeddi. Ci eno yang kwo bedo kumeno i lobo? Acholi wa yang pe gitimo gin eno ni. Kadi yang kaka ki kaka gilwenyo, gilwenyo, gilwenyo ma tyen lokke bene tye. Ma bene ka lweny ogik nongo dong ogik. In dano ma kakani kikome kikome pe iwek kipiji pi kom kakani, kiculi pi kakani. Lim enoni itimo ki ngo? Ka kaka dong pe, limme timo ngo? Lokke pe ber ba lutine, okelo lok ma lokke lit tutwal. Watin lutino en dano ma ikam dong kitgi weng eno bene pe gubidoko ber. Kite latin owaco kede ni citi bene dok obino ki mege dong obalo abala kadi ni dongo lobo kiwaco mere ni dongo lobo jami mapol bino iye ento bino ki jami maraco ci pe wangeyo waloko mere Kita dano, pol dano ma cen giwinyo kita wan waloko kwede tar pa luo, igi yom twatwal gin ma wun wutye ka lokone ber poyo wi dano dok pwonyo dano dok jo ma pe ngeyo bene gitye ka neno ngo ma tye ka timme. Jami mulingo en aye wun wutye ka coyone ka maleng. Ci wuloko mabeco twatwal an mere dong atye ka lok macalo ladit ni iwa cwer ka pud gin ma kuman tye ka timme. Winy kite kiwaco ni kombeddi dok dano ocako ringo kite yang kiringo waco ringo kicito ka buto i town dok ocakke ki yo agago dok ocakke ki yo madipe ma kun dano me lobo acel kor mujong i gang gitye kwede kor mujong tye i lobo wa kany i Uganda en ngeyo ni gin ma kumeno pe bitimme i komgi Yang kong kor mujong aye ocako ngweco kor mujong ma gucoko dyangi weng ni kor mujong kor mujong ko. Dyange tye kwede i lobo kor mujong en lwak dyang pa col nio weng kor mujong mene ma romo gwoko dyange eni. Acholi remogi kec pien giryek dok gin kwiri dok gin dano pa dano, dano ma giwore kengi i lobogi onongo i ganggi wa i lobo mo cen ma lutino acholi tye iye pud giwore pud gimare bene pud giribbe. Ci lokke lit ba lutine, kong watemu mere, wuloki. Kit ma daktar owaco kwede ni gini kicako kuman ki i Addis Ababa kitye ka lok iye ni atamo ber tutwal. Ci atamo ca aloko madwong lokke onongo mit mere onongo kadi ca aryo aromo lok ento kong agik kakany apwoyowu tutwal lutine. Apwoyo tutwal, apwoyo mego lokki en kite pol kare wawaco kwede ni lok pa mego dong lok pa mego. Ah, man ah, kit ma bene dong wawaco kwede nanen lutwa ah, tye ni wan ca ma megwa pe wabirii kakany ah, ka ma nongo in inongo ni ah, wamito ni oluto ah, Walok lok ma ka ma eni-ni, pien pol kare dano tye lok mukene ma nongo pe gitego ni omyero dano kong gugud bene, ento pol kare dano pe keto iye cwinygi. Ma bene pe angeyo dano adi ma gucito i kwer eno-ni ma otimme ki yung lamwoo ka caine-ni. Ci atamo ni loko lokke mamit cokcok-ki an acito kabedo ma kilwongo ni Lukodi ma nek alany nek lumuku bene otimme iye. ma tam bene obedo tye kunnu. Ci onongo kong cwinya ki tam ma mega ocito ci pokke ki pa jo ma kunnu manok, ma an awacci ni, Nino ma nongo to malit tutwal otimme ka ma eni-ni, tam ni bedo ber calo wacci gin ma nongo gikwero, ci jo ma kunnu guwaco ni mono eni-ni dong yo acel ma en gin giromo cango kwede. Ci ka inen komuniti moni ginongo ni enoni en aye yo ma nongo giromo cango kwede. Atamo ni pire tek ni bene gibed ki woro iye. Omiyo an calo an bene tamma ocito ci lokke. Dong man bene kelo wa ene ni. Nino macalo nino me refugee, nino ma nongo cako kene ka icako tamo ne jami malit tutwal timme iye dok bene jami maraco tye ka timme iye ma ka awinyo panelist kacel acel gubedo ka loko lok ma koma en ma nongo gudo olo to peko mogo ma obedo tye kwo mogo ma nongo pe okwone kakare tutwal jami mukene ma nongo obalo tekwaro ma megwa ki jami mukene ma nongo obalo anyim pa lutino ma megwa. Ci atamo ni lok myero olokke madwong ki gum marac comment ma megwa nino ma tye ni atye ka neno gene bedo calo iwacci watye ki system error moni manok ma pe romo weko gikato atir i yamo kit ma ceng jwi olo wakwano ci waloko nyig lok acel aryo iye ni dong ki gum maber atamo ni bene dong bikelowa i agikki me yub ma megwa ma nongo atam ni olo to ka twere pire tek ni wakel Lakricitayo acel mo ma nongo tye i kin mo kakany wek ominiwa lega ci waleg ko i nino ma tye-ni. Kume kono tyen dong poto kwena bene acel luranga mo in io cena kakare-ni dong ka itye lego ki dano. Yeah. Ah, ladit Ben, I've not been ordained yet. Uh, Joyce, tika Joyce aye dong tye ordained. Ah, Ci amiyo gitwero eno apwoyo dok ajolo dok amiyo tugo bot lamera Joyce. Ayela pe Lamera gum ma ka ba Christine. weko kano ki kore pe ber tutwal ci dong lamera Joyce gume ki kobo weng koti in dong igamo tye ki weng paco. An atye i winye mono. Eh. Eh, ci winye, ci winye. Lamera luram mo i a eni la- Lubanga winyo lega pa dano ducu. You don't have to be ordained. Lubanga winyo lega ducu kakare. Ah, pwoc keken ojone, kano dong waloro bene yub ma mego timo. Wapwoyo wun jo ma woko kuno weng mubedo ka nenowa. Ca tye i diyowa manok. Dong wapwoyo jami ma wun wucwalo bene wucoyo kenyo dano bikwanone weng acel acel. Dong walego wek wapwo Lubanga jami mukene ducu mutimme i kwowa ki i kwo pa jo mukene bene. Walego wunu. Ai Lubanga Wonwa ma twero ducu, ca man wabino i nyim me pwoyi pi nino matin ma in ikelowa iye. Wapwoyi bene pi taro pa lwor, pi nywako tam ma lubo lok kom kwero nino pa oringo ayela. Dong Lubanga walegi ni in ibin Iony tipo meri i komwa wek wabed ki cwiny me kica me konyo dano ma gitye ka ngwec i kin piny i peko ma nongo tye opoto i komgi, peko macalo nek, peko macalo yak, peko macalo adegadega mapatpat ma nongo tye, peko ma mako lutino ki mon ma nongo kobedo myero gin gubed i paco ma megi wek gutim jami ma nongo naka dong gin gitimo con. Dong bene wapwoyo bene jo me UN ma nongo gin kobbe gitye ka keto program eni i wi lobo lu ineno ci wapwoyogi wek bene nongo dano onge ni jami ma man tye ka timme dong ma dit bene amito pwoyo Uganda me jolo oringo ayela ma kombeddi Kacokke ma megi ma giketogi tye iye en aye tye i Lamwor District. Wapwoyo jo me Lamwor ki cwiny ma gin gubedo iye. Mede ki miyo gum botgi, mede ki miyo mar i cwinygi me gwoko dano ma obino opoto i cinggi. Pien in iwaci ngat mo mugwoko lapeko nongo ogwoko in, ci wangeyo ni bimiyo gum i kom jo me Lamwor kacel ki district me Lamwor ki lutela ma megi ducu. Ki bene en gin luring ayela ma gubino gulub bene nongo cik ma nongo rwatte ki kabedo ma gijologi iye. Dong ca man bene ka waket ai Rwot me kica, pud waketo laminwa Grace Amono ma pud gitye ki kume i ot me peko, kiketo ot man i cingi ni ijing cwinygi i peko mutimme ma pud watye iye kombeddi-ni, wek jami yub ducu ma gin gitye ka yubone me kano kom latin ma megi owot maber kun nongo in bene itye kwedgi. Dong walegi ni ka waket, iket kwedwa wek jami ducu ma watimo opore i nyimi, dok ka wabirwate dok i cabit ma bino. Walego man macek pi ber pa Wodi Yecu Kricito Rwotwa. Amen. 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 Thank you. Oyo matek. Thank Eni be dong en kit ma nongo kiwacci danni ka tye muno bedo ber tutwal. Man dong ineno dano ma megwa ma tye muno olego lega ma dong bedo winye wa jer. Iwinyo ka Ben, iwinyo ka kilwongo ni Angeyo ni ibineno an dong kong pi kare malac, Jimmy pud bibedo manok ma bibedo peke pi tyen lok mogo ma nongo pire bene tek. Ingeyo kwan pe tum, ci co dok ka mato nyoka ci dong wok. Buk mogo en calo 32 pages gini ki kalam pencil mogo ki nga gi kica rwaka i buti en tye i doge. Atamo ni pire tek tutwal ni wa pwoyo wunu members me dako odoco, wa pwoyo wunu ducu members me calo karewu kacel ki wun jo ma obedo ka neno wa ducu. Lega dong olekke nongo otweyo jami ducu. Wi pe owil subscribing channel ma megwa. ki dong nongo i lukwa ki Facebook ka ma nongo inongo page ma megwa tye ci timbe ilubwa pien jami tye madwong. Gin ma iwinyo daktar owaco ni man pud cabit-te en en ci pe gin adwene en en ci pe ngene mogo pud dok wabikelo jami mukene ma nongo cocok en ki topic wa ma tye ni. Apwoyo matek paka naka wa i nino ma lacen Rwot omeddi wu gum.